is seo an darna leor an an stré je trí le enorme nicht cleoj. Rai mi video mar ha eth Gilas down a hiad leor agus ni mi video hast eth suhan sheer. Ach an seachginse ha mi caet eth Taingeil Toilichte. Nishe, stoch go bi cynach of je hachar an an Gilas down. Va cwchbol, wel, sé cwchbol a vante, jallichiet, hacharië trichele rihisch is je groen vleelnigen, agus nach de gas ische trouw, so shin belan agus alek iein, ach ha alek iein poste rihischt agus sé muriel in henne me het a ven oer. Ach jenjen go complicated sa ha en suie gogachke, nu de hiek en lenu Melanie, ha een truurachke, een tjingu uit chorrigen, meing maar a het dol a hokel, een lenu show. Ek toshach Taingeil Toilichte ha figet blione a hoshachet. Agus ha Melanie dirach et keim a horstemach an in psychiolus, ha fan jergi PhD a jenu. Hij tug, maar husper attractisch, titel academicoch, an analysis of socio-psychological aspects of individual and family belief in a Hebridean community. She ha fanier ga Melanie, a vi gianu akalavan le dunia as een tjoloch, ichge agus le mointjer ni heaklish. Ha alek iein, ha her, gmoor en ishemul ni heaklish, a jengen a chuch fiachgien, nos doge et ska chuch fiachgien. Agus as a chrimach ha mi dolle leve gesho, ha argemet dol etter belan, maher Melanie, agus alek iein, or Taingeil belan Toilichte gewel Melanie nicht frielig na heaklische koleri haher. Sjo alek iein na brin. Taingeil misje ga sleutig, maar a haketer gan heaklish itjer velan. Hij heen a gerig al eentje. Hij gianu tractus, stu heen a stuurge de shinny, hou de vjol glachkig like a bina dokter, is gefittigi stiach gan iewa je haket de son. Ni Melanie a heentjen heen a naarste. Maar zes geversjene kielge gewelli, vrielig na mielen er zo'n tiksje de schaaraing er a husper, agus gewel een kruier, a klechkig na doisjen, er zo'n gelenni schlie na vierentjoch. Wel, han oer een goose djultig. Femi me da, gewel mi een doch is gejeetje erarst, mas jik een trachtes gekrieg. Agus ha geleor as a chairs nog sjodjen werksjen, ha sin ule a kurfee mer a tonisch se tiksje, agus geharig sin jaklish. Hij dolle vringri gach doen jaking fali, maar a visi dol a hurst. Ha nuring gan sjo, ach a wie gemai. Zijn route ha go eentjenoch men a lior, ha ne giroch gewel norme kusper a hug, a ha kutrmoch, al nen tjolichen agus an een keiersnach en geharitjes ni hinnen, men a jiffer kretjoen sjo, a ha dolle neue hele, ach gewelli a suiochug a husper sjo, een leib tjolich go eentjenoch, waar wen de karakteren go etter jallichtje, na guhen achke, go lager. Agus a route schaar, hanning, sé gewel sin sonfeinge mach je hacheres, je na route a niad, agus ha lior elri jiing as je sjo, agus mor sin channe mit dolera je hacheres ek jerig lior sjo, a chanel an skeelach geleed haast je shal, or han tres lior rejiing. Wel sése eith an lior sjo a levig agus an de chorsteruif, bevelum barrel a chointje. Agus bi misje rash an a heachgoin le lior ille.